Ci spera ne. Vuoi bene. Ma è che da. Chodu, tomar moto koto chodu re marse. Wait. Ora qui. Push now, destroy Kalostu. Oi, kire. Oh, wow. Wait. Busta beto. Onta. Eita ona. Eita to. Oh, tumi dia. Kalo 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 kalo. Are gelo. Mars is out again. Super stump to cow. Where are you? I'm gonna be hey! Mask on the bricks! Mask on the bricks! Oh, I'm passing with a real la. Are like it? Fuck. Eita real na? Ele que é mais que está se chamando. Ah, re. Tu já é que ele é mais chato. Where are you, fucking bitch? Data lag in it. Wow. How? Ah. Never stand mask. Mask basically.